ꯃꯕꯥꯅꯤꯗꯨ ꯐꯔꯅꯤꯆꯔ ꯀꯩꯀꯥ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯦꯛꯂꯒ ꯄꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯈꯩꯁꯨ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯇꯕꯅꯤꯅ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯔꯣꯖꯔ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯎꯆꯤꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯃꯆꯦ ꯔꯣꯁꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯣꯁꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯣꯁꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ ꯍꯣꯏꯗ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯣ ꯑꯩ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯗꯥ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯁꯤ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯊꯥ ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯇꯕꯨ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯣꯁꯁꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯔꯣꯁꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯄꯥꯎꯒ ꯍꯥꯏꯗꯈꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯨꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯆꯦꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯨꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯕꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯃꯅꯝ ꯆꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯖꯦꯀꯣꯕꯀ ꯇꯣꯟꯒ ꯄꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯦ ꯇꯣꯟꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯔ ꯀꯣꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯁꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯇꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯦ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯪ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯦ ꯌꯥꯗꯕꯩꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯗꯔꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕ ꯀꯥꯟꯅꯅꯤꯅꯅꯦ ꯐꯅꯦꯛ ꯂꯣꯟꯕ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯍꯩꯕꯨꯗꯤ ꯃꯦꯆꯤꯟꯒꯤꯗꯤ ꯍꯩꯕ ꯈꯨꯠꯅ ꯂꯣꯟꯕꯗꯨ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯤꯟꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔꯥ ꯍꯩꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯒꯨꯗꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯣꯟ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯧꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯐꯣꯟꯗ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯒ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯩ ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯗꯦꯔꯥꯗꯨꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯥꯗ ꯈꯪꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯡ 5 ꯀꯛꯂꯕꯅꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠꯀꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯪꯗꯧꯕ ꯆꯦ ꯆꯥꯡꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯔꯦꯗꯤꯗ ꯊꯝꯃꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯔꯣꯖꯔꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯦꯗꯃꯤꯁꯟ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯔꯦꯟꯇ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯗꯤ ꯑꯥꯗꯩ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯐꯥꯔꯁꯠ ꯁꯦꯃꯤꯁꯇꯔꯗꯤ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯗ ꯂꯩꯗꯧꯅꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟड ꯁꯦꯃꯤꯁꯇꯔꯗꯒꯤ ꯔꯦꯟꯇ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯨꯜꯅꯤ ꯑꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯔꯦꯟꯇ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯊꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯈꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪ ꯀꯥꯁꯤꯅ ꯅꯆꯦꯆꯥ ꯂꯩꯖꯔꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯇꯨ ꯈꯔ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁ ꯃꯤꯒ ꯅꯣꯛꯅꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯉꯣꯟꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯤꯕꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯕ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯕꯨ ꯁꯦꯡꯅꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯍꯣ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯗꯣ ꯁꯦꯡꯅꯗꯕꯩꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯝꯇ ꯇꯤꯟꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯅꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯏ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯅ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯄꯥ ꯄꯝꯒꯦ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ ꯄꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯇ ꯄꯤꯖꯈꯤꯒꯦ ꯊꯧꯕꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯝꯃꯤ
Rosna chakzari Sunitana Sese ngase marumalabani Rosna Os Dada Ian ayayabado yam chaningi Thawbana Ayeng jaro ay lirke Hoy Os Matifay jala mali Rosna Os Dada palakanu ba haidade ko Baby wipes na taito aduga flax tagi ising asaba duna ne amuk taito ningtha amada Hoy hoy Sunita maya nupa na gyan taba fabadu uraga haraujay Onthok na phakhrida ko aduga ne noi namadudi haina khidre isau khulang duga chinna kaliba Thainidagi isau mopini Rosna Mapoksigi pharoidaba nupini aikhoi mamadi yengzawo khuphase Oh khangi adunabu sida leibasini Imadi ne micha haiba leite icha haiba leite chap manai loina nungsi Tu uredana Aigi inimpok oina phangjabasigi laibok phobani Mani adudi aina haibado khrakhaya biyo Khrakradana te loyai sidi Yabida Ayiwase ganta kraboni Sunitana Pai Icha sidi sumaina hayeng phawwa nuksina dawni Noi babonga aiga sune nongmata he khana jarakte Aigi matengsu ihamna pangbirai Laiminaradi nupa haiba leite nupi haiba leite Angamba mateng pangna dawni Thawbana Hoima Bema yarabo nangbo Mama yari Kadai ima bu thokhrage Ayengdi yena yaibado leijawrani Somdana hero anidu wari sanari Rogerna Kudakta haibadi fazaroi Ayeng unabada fazana hairamo Amu wakalaina henjinkini Jacobna Bittekwa wayam harakanuko Matha sari bani manungai khanbada Tanja duda waiting phurai Jacobna Os bai ton phone dawri conference pirake Hoy Tona Kanaga wari sanai no Aingonda pabungna kawri haramda Jacob nang oitaba yam ngangnu ko Aibu wahalo haikidai Masiro nangi nuksiba Mikup ama phawba aibu mirai ro haikidai Aikhoi ani kari haina kige Rogerna Ima kari haina kige Tona Kanano Roger Nate my VF ne Injaba nangoire Injabi second tarada 100 type full ye mochin gade Kaino mi oine jaini chak bro Oine javanate nangido kalakpai ne Fari kaino nang chak bro sumaina kalakpi ne baga leje dabado Jo henap thitham nang kai khangadana machanupido itu oiduine aine nupi amte yengdrise machanupido class 6 tagini ngawreise Kaino machanupi lebro Makoi maboki machani da makoi gidi ahum kaktane mache sono chubi ani lebani nangumba kaya bausikida Oh nangumbi crack ani lebani mawa bude loina naikre Jeko makok tu pairaga Pielabani he Mahim loina pan krida farabani Handak hongkibaduna ahalni haidaina ahalni Hana machi atombido hongbagine college laktabado matam khara ado keno maibiura kaino amadi halakravani I think anima khalakto male kaiba Jacobna bye Noi hero saurani fare ai tamage ko noi ni sana zero Hi good night Rogerna good night bye thameko Jacobna Thongkro Roger thamkri ani do amu ngek wari sik thanari pung trama thoi tarakpa doida Jacobna Ton asi haraga akamdu wawa chali
Ton, tumningi. Ton, nokmi. Tumjaro. Waramani, pothazaro. Jacob, Ton na haraw hairakpaduda, phone do thamtakai adum uithakri. Ahima, da, tumabo. Jacob nakhokpa haurai. Ton su phone do thamtakai recording toksali. Ahing tahanki, khangneba. Ton su ngehak recording tauraga phone do thamkri, aduga tapna adum uithakri. Nongale hainakibagi matung inna pung 12 tarakpa adwaida Jacob mapagi gari achobadu puraga lai. Jacob na ngoiramo haraga masi nupisideba. Ton su phone do ngarang silent da thamkibagi phone lakpa tarudre. Poiraktini kuidorjano. Asi haraga Jacob gari daki kumtharae. Prem na bye. Jacob na bye. Kai chalui no. John hoi da party le. Noi sai ngai ra. Bye. Swai de nupi kai di loi khangine. Kanano ming kai kauge. Ton kawe ekoi college ta tamme. Khange fadi fazaraga kokti ayona bane. Jacob pinglau khre khangaudaina changsillaga khongpakna kauki. Prem activa duga kaiga punalong na haithaki. Jacob na ahanbadadi aina marupni haiduna nangbu ngakpikibani. Minungsi khangdaba sanangdi dinarese. Mara leijadrabi suitigi punsibusu nangna kaisu leitana ijat lekha tahalamba. Matamduda aina fona saungningasu nangga khangnakibagi kaisu habikidabani. Hojingna amu aigi tonda nangna usitaba yabro. Nangdi ladies killer ni namaidu ikayo. Prem masadu yamna wana hugatnaba hotnai. Adubu gariga kaiga longkibaduna hugatpa ngamlamde. Jacob changsilaga makhuttu tingthorai. Prem ngehakti khanjanaraga upai leitraduna tingthorakliba Jacob ki makhut aduda magi makhuttu thammi. Jacob na chingkhat pirammi. Hoi mai karimata haina dengi hakti tumina leinai. Ton miss call lerambatuda phone taurai. Jacob na hello loidribo. Ton na ahima aidi silent da thamuri. Hoi loirage ngehakta ngairamo. Thamo. Phone da thamkibaga bhai mi haibase masa nabu fordi mi amata fatana khandabani nupigi damakta khanai senabdo aine na pamde nasa do hana phone naba matik chana naba hotno mi nokna dringida maiti machagi hongnabi nasa di jutcha dana mi noknaba karem ka thaina baki hainabido madu thado puksel do khrasu sakto nang angang sunate gyan tabe yare mi gi punchibu manghalaga nangi kari kanaba fange ngehakki nungaibu khaktana di oibi yaroi. Suiti yamna chamjabani pangsu pangjabani. Aikhoi anigi icham samna loinjabatuda nangna khudong chaba loraga laptoppadudi nang pap soidina pugani. Lawbiroidaba oirati migi macha masuda karigi namthak tawbiruino. Nangi na chena senda adumna thoklabadi nang nungaigadro. Prem khumpham khanglamde tumina adum leirami. Jacob na Ai ngasi fawba migi macha nupi amatada katukaran tarude. Noinadi nupi fangdabani khalamni. Aina kanadasu karan tarudabani na. Ai nupi di yumlei ma oigadaba pame. Adumak na ngasi fawba nupi da karan taraktabani. Aina suitibu nuksijaki. Bye. Adubu fongdokludabana maruptagi hena mari leinakide. Hojikti aisu aina nuksijabi. Manasu aibu nuksiba ngamba thamoi singbi ama leijarabanina. Suitibu marukum adum khalle. Hoi, aigi punsida kaigumba tola amdradi nangna manghanbiramaba suitibu aigi taloi oibada karisu singnaba leite. Hana nuksiba saduna loina bikibado. Hojikti suitibu nuksibiyo. Handakti Prem
wa khra warona ngang bhauri bai ai nupi me ama koi ri hoi ai oktabani adubu ai ki punchi se asumna oirkhibana thi matam siki ahen ba pambi nupi singsina ai ngonda play to virambagi aisu awaba kaya se khangduna nupi pangkoi de koirkhibani Jacob na bai adu yadi nangi wakhaldu yamna lale nupi khra na fatraga afawa nupi da chaithing bibati langani nupa nupi sumhunar lerdi kaidagi lebak se santi oiduino aikhoina nupa haibadu oirabanina nupadi nupadong ni hingse khrasu lemthokse nupiga sum onsinaraga manadana lerdi chokhat paibado porakpa ngamaroi adu sharu isa isa matik chakhise aikhoigi makhada aigi nupibu thamduna afofata warakpise makoidi sonjavini ikai thiganbi mapokni aikhoina phajana loina birde kaisu henjima ngamoi yade yaraktragana warakpirga loredena mise warakpa watlade lamket lamhairakpani ado first da isahana matik chakhise second da makoibu themnogduna phajana loina bisi third da lamket lamhairadi khuthaba yarni premna bai nang ni haise aishu aningi loina chumi kapninga yaude aina nupi mayam play tawrasu aishu tibudi yam nungsijaki wari sanaba khudingi nangi matangda sum haire hana di khangdringaida kaisu palamde aikoi ani tinei haibadagi nangi wari ngaktani adadi aisu isum sum kare chingnadaba sungamde sauraga khrangang lurasu aise pukphatte hekta hari adai nongmadi aina sauningdana noi ani koineuro friend hairaga pamneido ai khangi hairubani aduga mana yamna usitana nakoi ani gi marakta aina yelapani aina loina mari tatlanbani hairaki adagi tokna khibani ai maga relation leitringaida nangna pamjaba nungsijaba leibra haina hangki bai masagi ayaba yaudana aina namfuda ijat lokhiba nate matamduda mana lei Jacob kawi haibiramlabati aigi suye loye aidi mabu punsigi oirage khanjaduna relation lekhibani ai nupi yamna koire bai adubu nupi khudingi ijat lobu nupadi nate Jacob na bai nupi makhal yame nupi kwa nupi lin nupi charoi nupi mama ado loina nupi mama oyu haibadi kaide yadoino aigi oigadaba nupi dudi afofata khusamnaraga chapmina dawne fattena hundokpiramladi amuka hena fattabi oirakani nupina oktabi oirakli sibu oiningdana oikibrane oikibadi pakna yawramoida hanjin hanjin thazaba mangkibadagi kai kaige darka tade khalakpadagi oikiba ngaktani suitina aigi maramda panbada oi nang sauninglamba yai adu oirabadi matamduda fazana suiti nang atopa nupagi matangda palakpase ai wakhal nungaite aikho eni khakki oiba wari sasi haikibadi yadra mi haibase wakhal manade bai aidi tongi haukhriba wari tauraga mabu hena nuksikibani magi leikhidraba nupali kawi hai ligi wari targa aidi wakhalse thongna lebagum tawi haibadi tonbu nungsiba hengatle lina mabu nungsibiramba adugum ainasu changtadana nungsijage khanjai tanjaduda ton yoksilai Jacob na kuikreda ihadabaine ton premda pairapni yengi hoi mai karimata haide ton gi mityengduda premsu haibit ikairami premna bai nangi nafamda hanjin yetpa haibada oire ado yetki yauna yetkibadi nate khangludabagine nangwarungnuko Jacob na khangdaba haibasidi mitangbugumbani hainaribani ai keidobagi marupta waraudoino fore nangsu sawarnuko premna afaba marup ama tina phangjabase ngasidi aigi punsise marek mahok thorupugum tawe ai soitida soikibasingdo ngakpiu haijagani Jacob na aina sumate soidina pangnida oi nangkaktagi aranbadi nate magisu asoiba khradile fore adubu nupi haibasitine singbadi manbani singdi singdebani simadi khangjalo adudi yam chumi bai
Jacobsu nakfe tawzei. Fari bai, akhoi ni su asai phau koi rukhige. Oi bai, ai son kharge. Ton, lao. Ton, pairap na gari du da kakhat khre. Prem suhan khre. Gari du khara thauba haubaga Ton na. Asigi oktabasiga tinabirame. Jacob na. Mina thi sayana aisu saram do man bro. Charam ni haibadi nateda tinaram bagi haijabani. Migi fataba lamchatbu laibakta thetba oradi afaba ngakta tinaroidro. Adu da khangde asinu pase tinaba yaroi ayam hainade ko. Fotringeda tinaramaga faraklakanda tinanu hairo. Fataba midu fonaba chumthokpada aikhoi mahi phangdoine. Adumna puksel pikano. Ton ai khange. Premna nangonda lecture mi haiba. Nupa haisidi asingakta ni kaino. Ai dabu yawidabagi wani. Yes. Sweetie haiduna kanano. Matamamagi leirangni. Manakta nganglubasu ngamjakide. Supnagi masak khaktani khangjaruba. Aujikti khoimuduna ne. Lei thakbikre. Leinam chelabi lekhok kelabi leirangado. Maraibuk theore. Amu leisa tamnaba nungsi maru hulusona haikibane. Aima masaksiga asumainaga hari ise. Yam nokninge. Jacob sunok lai. Aisu punsi matik asida. Sweetie bu haifet nungsi jarui. Ado nang saunu ko. Aidi kaidawagi saudoiba. Nungsi bagi haurakpham leite saupham thokte. Adudi haujiki maruptuna nang nungsi haiduda nang kaigi sawiba. Ai angang nati tausinaba sasinaba nungsibana aingonda kaisu changdau nate. Aine yakhide. Aduga maga tinaba aikhoi lekaidagi hapu chuba singtunane. Aise sono chubani haibadagi manasu lambida sono chubi kaina laknarakhine. Oh, ado matungda laknaraida aina haikrabani. Laknaradi aingonda haro. Hoi, hairake. Ado ngasidi kainum haigena. Hayo. Ai khange. Wafam se kai harubada nang nungairo haiba. Ado buton. Tungda nangbu nungaina awat apa yaudana thamnabagidamaktani. Ai sumaina sumleiba yaroi. Matik chaba mi oikige. Aisu matik chakini kaino. Nupagi maral khaktana sumngaiduna leibado aisu pamde. Very yam good ni adidi. Lagliba date 5 sida ai Dehradun da changkrani. Roger suni. Pabung ne thimbigani. Nang war suwana chahi ani hum mukti ai bungai muko. Ton wahai du tabada mapi ira chele e. Adubu mahak sukhangi. Jacob na mabu kiyam nungsibi haiba. Thamoi da kaplabasu maithongda haife noklaga. Ai nangbu matamda loiba phaupa lakpa ngairamge. Ado nang aibu khak mirai biganu ko. Soinairaba punsi ase. Amu khanna awabadi pibiramganu ko. Masi matangdi khangbiyo. Asi hairaga makut ani du lonaraga. Jacob ki makhong adu soammi. Jacob break tu sat faraga. Ton bu mathanungda chena konsinjai.